damlo, alang hadak ke hearing damlo, chingvai damlo pusi alang la. Laso alam itum arjulong. Aphrang batai ni lason alam arjulong. Batai si ke alang supo biya ahut laso invitation laso arjulong. Keklang. Halaso pen penan lam kedo apot pini laso ta isi neli Thengmat Jangtong Pathilo kethan pon itum ke halo. Tame MLA Karbi akhei, Rupsing Teron, alang Karbi akhei ke Karbi Village halo. Hadak hearing ke alang Karbi akhei along, here kita along pen kang, here nai Rongpong pen chingvai, haladak chingsai. Lasi labangso alam pini ilitum dak Karbi Anglong non nomination kejok, nomination kejok dam ahut non latest, non anta alang, laso pen, alang men chelarle, akur larledet pen, laso ateng padokok, hala abangke lake Karbi akhei aphan lang, Karbi Recho aphan langplot, halaso ajoine si pini nelitum Karbi a-leader pataki inut. KSA pen APHLC along pini kachetongte do ma? Karbi Anglong sorkari, KSA pen, APHLC, all Assam, KSA versus district council alangli. Dak kachetongte alam. DC ahut keklem damlo. Nelitum APHLC, setame alangli, dak ke nelitum, alangli party pen ladak song alangli alam nelitum jata ave. Seta abang asor alang kachiri abang. Nelitum non ta APHLC isi non abang ke protest kali. Kechokche Karbi Anglong. Kechokche alam nelitum. Kechokche nai, mara de, kahi chimeme nai. J.I. Kathar. Asong si non. Individual alam kali. Nangklang. Alang inut thekse, rese, ilitum IAS, labangso aphuthak ke. Nai balo Karbi Anglong pen. Karbi, ilitum Karbi akhei along. Seta non apor ahut alang lason. Kevang jilang ali. Alang non. Lapuson a-leader aphan. Ilitum Karbi arat mada de ilitum Karbi Student Association abang ke ilitum accept un-e pusi ilitum. Nangtum athengno ta ningje itum, laso ilitum pro jangne. Kevang jilang ali lapuson. Kursenem amonit pulotangte. Kursenem alam kevan. Barante. Angjir aphan kachen abang pulotangte. Amethang, amethang ahok kachichu, amethang avi kachichu lason si nangman detlo. Lasi labang ke ilitum, dak ilitum political asong alam mane nangkekroi pensi ilitum. Mane nangkekroi si ilitum kekroi halaso alam ave seta. Karbi asong, Karbi asong kena pasi non theklong abang ke, dak ke kursenem alam lo. Dak itum non Bengali hakko pen Karbi angbong. Karbi angbong ke, iti angbong ke che-enno, Rongpi angbong ke che-enno, methang kur angbong ke che-enno pu abang ke lake, ladak hakko pen Karbi aron binong pusi, non laso aron abang ke chokche pusi, itum pini laso. Labangso alam lake, non het le keklang kali. Ne kedamtang aphong mo hedon ta pinpurlo la Rupsing Teron pen tame labangso alam klang-etlo. Anke labangso angbong, halabangso pen non an nangtum KSA atum kachesong pon puson theklongle. Bonta non election apor si mane lason kachesong penaklo mati ti. Anke J.I. Kathar ke lake APHLC asong masi kethurlo. Non hedon nangle pinpur abang APHLC asong mathan dak pen kachetongte ave. Labangso along nangli kopi plak? Anke non jo ajan non seta, dak ke lake ni, dak ke ni Karbi aron, dak ke Anjali Ingti Kathar pen J.I. Kathar, J.I. Ingti Kathar. Hala atum angbong si cheren dia ko bang lake chokche thektik do ko si ajat alam ta nelitum kaprek ave. Bonta mane election aphrang la je kiting nangtum labangso alam peklangkle. Non election ahut peklang, peklang koson alam sobang nangli. Dak ke nelitum ke chu aphrang nelitum ke kachingsai do-etlo pusi halaso ahut ke chingsai-etlo pusi cho settle-etlo masi nelitum mathalo. Seta non jamu theklonglelo, theklong pensi laso alam pusi pini nelitum ke protest nangkok. Kevangji arni ke lason paman long nangne pusi nelitum pini ke laso protest nangkok. Aphrang ta nelitum ke langdun lason chokche ma pusi dodun klip seta non abang ke puthot lason kevang. Non puthot ako la continuously lason kevang. Batai batai lake kevangji arni paman longledet nangji pusi non election apor sitame nelitum laso protest. Laso protest Karbi Recho along sitame alangphan labangso alam thepen ajok ilitum lo pinang pen alangphan bang kang kepangsai serak kepar ilitum, kurang bong cheren longle, chedo longle. Laso kepachini aphan pen pensi nelitum ke alangli asonson ghonta ghonta Karbi Anglong dui, dak arni arni dui puke nelitum pathik ave. Leader atum ne chap pon. mate arum ke, awareness kepi aphansi nelitum la pini ke Pini abangke, dak abangke, dak ke lake nelitum methang jongjong Lake on process si dolang. Chingrum-etlo pu kachingrum nelitum chingvai abangke do, round round nelitum. Round one tong do ini, round isi nelitum kachingvai. Hala kachingrum pu apor rat aro akimi ason ko hala. Hala laso kepangchoji aphansi Karbi Lo Charli Asong ha kecheng pen dam han. Pindeng sumpot kachesong na Karbi Lo Charli Asong mesen nangcheng. Pini alam aki kepangcho ni, itum emethang script, again, Roman script chetok long ni kong chenglok, lahai kadokave ta KSA pensi nangchesong. Even Article 244A pachun ni labangke KSA pensi Japan ni 86 Biola Conference along sitame KSA pen decision pensi 1995 MOU sitame Karbi Lo Charli Asong kachesong ajak thip pensi IT department itum van. Pini J.I. Kathar alang riso ke-en alang ke bang aphan sen thai seta Karbi akur pon pen alang methang akur aphan alang hem chibitan halabangke chokche apotsi laso protest ke itum dun nangkok. Dak ke personal pu alam kali, dak ke lake Karbi Lo Charli Asong atum, la alangtum a-issue kali, laso alam abangke madu sitame pupedet ni, madu sitame labangke mathathedet ni, seta nelitum abangke Karbi akhei along abangke labangke chokche thektik, Karbi anim rokom along abangke lake chokche thektik, therak meme pina apotsi. Lake vangji arni lason paman longledetji aphansi pini laso protest nelitum methang asai hem along sitame nelitum dun nangkoklo. Lapen kevangji arni dak abangke, labangke keduk aphan ke ber ret ret, ber sisip, ber rup rup. Seta keplang aphan langdun prong, keplang aphan ke pudun haihedet, kethek kere aphan pudun haihedet pu Karbi Lo Charli Asong aphan chethandet na. Laso kematha do pensi nelitum pini laso protest abangke dun nangkok. Penang an itum abangke J.I. Kathar on nomination abangke rejected nangji pusi pu scrutiny ahut lo, seta laso aputhak nangtum ta rejected nangji pusi. Dak abangke ST is reserved seat lo. Akaprek adim all over India lang-en seta, papirthe adang lang-en seta, Karbi pu along abangke ST pu abangke reservation ke theklongle apotsi dak ke lake Karbi, specially Karbi aphansi nangpilo apotsi. Dak abangke alang ke Karbi aron karkanlo apot, Karbi anim karkanlo apot, Karbi ajutang aphansi karkanlo apotsi alang hai Karbi ta kalidetlo, non temporary Karbi ta kalilo. Laso apotsi la nelitum chiningri abangke alang Karbi traditional law court pen no, ba Karbi ajutang aron pen la gaonbura atum a-court along pen non seta alangphan pasun seraksi, Karbi pen pasun seraksi, Election Commission along sitame alangtum lo pidam pen, Election Commission atum sitame laso aron kekroi pen, Karbi ajutang aron kekroi pen alangtum sitame prapjin pen, ya la scrutiny ahut alangphan ke suspend nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame pulo.